Августӑн 3-мӗшӗнче Раҫҫейри халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмне туса хурӗҫ. Вӑл мӗн ӗҫлӗ? Юхӑма кам кӗме пултарать? Кун пирки паян пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Июнӗн 12-мӗшӗнче Мускавра Раҫҫей халӑх фрончӗн съезчӗ иртнӗччӗ. Шӑпах унта Халӑх фрончӗ Раҫҫейшӗн юхӑм туса хума йышӑннӑ. Ларура регионсенчи уйрӑмсене тума палӑртни те асӑннӑччӗ. Ҫак ӗҫе пур регионӑн та сентябрь уйӑхӗччен тумалла. Чӑваш Енре ку ӗҫ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Йӗркелӳ комитетӗнче паян 15 ҫын. Юхӑма 18 ҫулти е аслӑрах кашни ҫын кӗме пултарать. Мӗншӗн хутшӑнмалла? Мӗншӗн тесен нумай ӗҫсем тумалла Раҫҫейре те, пирӗн республикӑра та. Ҫамрӑккисен те, ваттисен те ыйтусем пур, тӗллевӗсем пур. Ҫав тӗллевсене, ыйтусене пӗрле пуҫтарӑнса, пӗрле тивӗҫтермешкӗн. Уйрӑма туса хурас пирки августӑн 3-мӗшӗнче иртекен конференцире йышӑну тӑвӗҫ. Кунта уйрӑм сопредседательне, штабне, ӗҫ тӑвакан комитетне тата ревизи комиссине суйлӗҫ. Пирӗн Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ чӑваш пайӗ пулсассӑн ҫынсем уже пӗлеҫҫӗ, штаб пымалла, хутшӑнмашкӑн заявленисене ӑҫта ҫырмалла, ыйтусемпе ӑҫта пымалла. Пирӗн мӗнле калас, ирӗк парсан пире регистраци хыҫҫӑн ҫынсемпе ӗҫлемешкӗн ӗҫсем каяҫҫӗ. Эпир ҫав регистраци хыҫҫӑн уже ӗҫлеме пултаратпӑр устав енӗпе. Халӑх фрончӗ ҫынсен вӑйӗпе чылай ыйтӑва татса пама тӑрӑшӗ. Май килмесен вара ӑна ҫӗршыв ертӳҫин шайне ҫитерӗҫ. Халӑх фрончӗн тӗп тӗллевӗ – халӑхпа влаҫ тытӑмне ҫыхӑнтарасси. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.